וויאזוי זענען מיר צוגעקומען פאר אכט טאגן דערמאנט? נזיר לשם. אה, אינמיטן פרק ג'. נזיר השמש. וויאזוי? נזיר השמש, מיט דעם שמש. דער משל. דער משל. וויאזוי? נזיר השמש, פרק ג'. ע"ח עמוד א' צו עמוד ב'? עמוד א'. עמוד א'. אה, מיר האבן גערעדט וועגן דעם משל. דער משל, ער זאגט אז אחרי הדברים באמת האלה קען מען, איז כל משכיל, אזוי הייבט ער אן דעם פרק. נאכדעם וואס ער ברענגט אראפ די אמת'ע רייד פון בעל שם טוב, אז דער בעל שם טוב זאגט אז דער אייבערשטער דארף מחיה זיין יעדע רגע, יעדע בריה, און אז אויב עס וועט זיך אויפהערן איין רגע דער חיות, ווערט אלץ אין ואפס. יא, איז נאכדעם וואס מען ווייסט די זאך, זאגט ער, איז פארשטייט מען אז יעדער נברא איז אין ואפס. איז פשוט, פשוט מיינט מען אז ער איז אין ואפס ווייל ער האט נישט קיין אייגענע זאך, ער לעבט נאר פונעם דבר השם. אבער ער האט געזאגט שטארקער ווי דאס. ער האט געזאגט אז דער דבר השם געפינט זיך אין דעם נברא, אין יעדן נברא, און דער נברא לגבי דעם דבר השם איז על דרך ווי דער זיו השמש ווען ער געפינט זיך נאך בתוך השמש. מיר האבן גערעדט אז ס'איז דא א ביטול פון דעם זיו השמש מחוץ לשמש. זיו השמש מחוץ לשמש איז אויך נישט קיין מציאות בפני עצמו. והא ראיה אז דער שמש גייט אוועק איז דער זיו גייט אויכט אוועק. הייסט דאך אויס אז ער איז נישט קיין מציאות פאר זיך, די גאנצע מציאות איז נאר וואס ער שיינט ארויס דעם שמש. איז דאס אויכט א, איז על דרך זה, וויבאלד אז יעדער נברא דארף יעדע רגע אנקומען צו דעם כח הבורא, במילא איז יעדער נברא מצד עצמו אין ואפס. אבער דאס איז א מדריגה פון ביטול, אבער ער וויל דא זאגן א שטארקערע מדריגה, וויבאלד אז דער כח אלוקי געפינט זיך מיט דעם נברא צוזאמען, דער נברא איז זיך מתפשט פון דעם כח אלוקי, על דרך ווי דער זיו השמש איז זיך מתפשט פון דעם שמש, אבער וויבאלד אז דער כח הבורא געפינט זיך צוזאמען מיטן נברא, איז דאס ווי דער זיו השמש בתוך השמש. און זיו השמש בתוך השמש איז גארנישט קיין מציאות, ווייל וויבאלד אז דער מקור איז דארטן, איז ער נישט קיין מציאות. דאס איז וואס ער האט געזאגט דא. קען פרעגן א שאלה אויף די משל? אה? איך פרעגן אויף די משל, איך פארשטיי נישט אזוי גוט די משל, ווייל לכאורה די וואס איז וואס איז דומה צו די נמשל, ווייל דאס אז די אז די זיו השמש איז נישט ניכר אין די שמש, איז דאך לכאורה נישט מער ווי שארגא דטיהרא מאי אזוי לעכטיג דארטן אז די זיו איז דאך בעצם די זעלבע, טוט דאך אויף די זעלבע זאך וואס די שמש טוט אויף, עס מאכט לעכטיג. און די שמש דארף נישט קיין לעכטיגקייט, איך זע נישט קיין לעכטיגקייט פון די זיו. אבער אויב די אויב די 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 התפשטות פון די מקור איז איז עפעס אנדערש ווי די מקור אליין, אהא. אן אנדערע גדר. שאלה. א גוטע שאלה, פרעגסט א גוטע שאלה. איר הערט די שאלה? ניין. ער פרעגט, מילא, אה, שוין. אויב ביים זיו השמש איז ביידע, סיי דער זיו סיי דער שמש, איז ליכטיגקייט. וואס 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 איז דער זיו? ליכטיגקייט. וואס איז דער שמש? ליכטיגקייט. ליכטיגקייט און ליכטיגקייט, ווייל דאס איז דער מקור פון די ליכטיגקייט, איז ער נישט, איז ער אין. אבער אבער ביי דעם וואס דער אייבערשטער האט געמאכט א נברא, איז פאראן דער כח אלוקי וואס ער מאכט דעם נברא, און פאראן דער נברא, דער נברא האט דאך עפעס א מציאות פאר זיך, דער נברא האט הענט, פיס, ער האט עפעס, מה שאין כן דער דער כח אלוקי איז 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 אלוקות, ס'מאכט א נברא, אבער אבער ער איז נישט קיין נברא. לאמיר זאגן אזוי, דער נברא קען רעדן, דער כח אלוקי קען אויך רעדן? איז איז וואס? דאס איז דיין שאלה, א גוטע שאלה. לאמיר זען, לאמיר זען ווי טייטשט דאס אויס אין דעם נמשל, ביז אוואו מיר געלערנט, מיר האבן געלערנט ביז אינמיטן משל. נחשב, שוין אנהייבן פון אנהייב פון אנהייב אנהייב משל, אה? יא יא. והמשל לזה, לאמיר אנהייבן פון אנהייב משל. והמשל לזה, הוא אור השמש המאיר לארץ ולדרים שהוא זיו אור המתפשט מגוף השמש ונראה לעין כל מאיר על הארץ ובכל העולם. והנה זה פשוט שאור וזיו הזה ישנו גם כן בגוף וחומר כדור השמש עצמו שבשמיים, שאם מתפשט ומאיר למרחוק כל שכן כל כך, כל שכן שיוכל להאיר במקומו ממש, רק ששם במקומו ממש נחשב הזיו הזה לאין ואפס ממש, כבטל ממש במציאות לגבי גוף כדור השמש, שהוא מקור האור והזיו הזה, שהזיו והאור הזה אינו רק האור המאירו מגוף ועצם כדור השמש, רק בכל העולם תחת כל השמיים ועל הארץ, שאין כאן גוף כדור השמש במציאות, נראה כאן האור והזיו הזה ליש ממש לעין כל, ונופל עליו כאן שם יש באמת. מה שאין כן כשהוא במקורו בגוף השמש, אין נופל עליו שם יש כלל, רק שם אין ואפס. כי באמת הוא שם לאין ואפס ממש, שאין מאיר שם רק מקורו לבדו, שהוא גוף השמש המאיר ואפס בלעדו. ביז דא איז דער משל. וכדברים האלה ממש בדמותם כצלמם, אין כל הברואים לגבי שפע האלוקי, מרוח פיו השופע עליהם ומהווה אותם, והוא מקורם, והם עצמם אינם רק כמו אור וזיו מתפשט מן השפע ורוח הוויה השופע ומתלבש בתוכם, ומוציאם מאין ליש. וואס איז דער נברא? דער נברא איז נאר א אור וזיו מתפשט. איז וואס איז דיין שאלה? דיין שאלה איז אז אין די התפשטות איז דא אזא מציאות וואס איז נישטא אין דעם מקור. איז איך קלער אז די סיבה פון דעם וואס ס'קוקט אזוי אויסעט איז ווייל מיר האבן קיינמאל נישט געזען ווי קוקט אויס דער מקור, ווי קוקט אויס דער מקור. לאמיר מסביר זיין, לאמיר דיר מסביר זיין דיין שאלה בעסער. ס'איז דא א קרקע וואס דארט דא א כח הצומח, און ס'וואקסט ארויסעט א פרי, וואקסט ארויס א פרי פון דעם כח הצומח, פון דעם כח הצומח. איצטער די פרי האט א טעם, ס'האט א ריח, ווער איז איר מקור? ווער דער מקור פון דעם פון דעם פון די פרי? די כח הצומח שבארץ. נו, עס נעמען די די ערד און אריינלייגן אין מויל, ס'האט נישט קיין טעם. הייסט דאך אויס אז אז די די פרי איז צוגעקומען איז צוגעקומען נאך עפעס וואס איז וואס איז נישט געווען אין די אין די אין די אין די ערד. והא ראיה די ערד האט נישט קיין טעם און דער און דער און דער און די פרי האט א טעם. דאס דאס איז דיין שאלה, ניין? יא. איז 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 אויב מ'וועט אזוי זאגן שטעלט זיך א שאלה פארקערט. איז ווי ווי קען עס זיין אז אז ס'זאל זיין אין די תוצאה א זאך וואס איז נישטא אין די מקור, ווי קען זיין אזא זאך? ס'איז דאך ס'איז דאך נישט נישט מעגליך, פון וואנט קומט פון וואנט קומט א הוספה? ווי ווי קען קומען א הוספה בשעת ס'איז נישטא אין די מקור? מוז מען זאגן אז ס'איז דא נאך עפעס חוץ פון דעם כח הצומח, און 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 דאס איז אז ריכטיג אזוי, ווייסט וואס איז דא חוץ פון דעם כח הצומח? זאלט וויסן אז די פירות, דער טעם פון די פירות איז פון די זון, פון דעם אוויר, די כח הצומח שבארץ איז איינע פון די חלקים. כ'האב די קערנדל, די קערנדל האט ער געזאגט. א? די גרעין, די גרעין האט דאך אויך די טעם. דארף זיך אריינלייגן די גרעין. דער גרעין איז געווען דער פאטענציאל פון די פון די פירות. אבער די דער גרעין האט אויך נישט געהאט קיין טעם. דער גרעין האט געהאט דעם, ווי זאגט מען א פאטענציאל אין אמעריקע, אזוי זאגט מען, ניין? פאטענציאל. ס'איז גאר א ווארט אויף ענגליש, הא? א פאטענציאל פון די פירה ליגט אין דעם גרעין, אבער דער גרעין האט נישט קיין טעם. איצטער, ווי אזוי איז דאס אז דער גרעין האט נישט קיין טעם, און פון דעם גרעין וואקסט ארויס א זאך וואס האט יא א טעם? מוז מען זאגן אז ס'איז דא א שותפות פון נאך עטליכע זאכן, די לופט, די וואסער, ס'איז דא עטליכע זאכן, אזוי איז טאקע, איר ווייסט אז די א פירה וואס ס'וואקסט און ס'איז נישטא גענוג וואסער, האט עס א שוואכן טעם, איר ווייסט פון דעם? און א פירה וואס ס'וואקסט אין א ארט וואס איז נישטא קיין זון, די זון מאכט זיס, ממתקת הפירות, די זון איז ממתיק, ס'האט נישט קיין מתיקות. דאס הייסט אז א פירה וואס מיר עסן איז דער הויפט שורש טאקע איז פונעם כח הצומח שבארץ, אבער ס'איז דא נאך עטליכע כוחות וואס צוזאמען גייט ארויס אט א זאך. איז במילא יעמאלט קען מען זאגן אז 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 באלד ס'איז געווארן א שותפות, אט האט מען געגעבן א פשוטע זאך, א פשוטע דוגמא, א פשוטע דוגמא, אב ואם מיט א ילד, ווערט געבארן א קינד פון א טאטע מאמע, איז דער דער כח האב איז פאראנען, ס'איז פאראן דער כח האם, צוזאמען גייט ארויס א קינד, און דער קינד האט שכל, ער האט א גאנץ א גאנצע בריאה, איז דאך לכאורה צוגעקומען דעם קינד נאך זאכן, איז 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 ווייל עס איז דארטן דא א שותפות פון עטליכע, ס'איז דא דער כח האב און דער כח האם, פון דעם פון דעם און פון דעם און נאך נאך פארשידענע זאכן וואס איז דא, למשל ס'איז דא לא עלינו אזעלכע וואס האבן אב ואם, איז דא א כח האב און כח האם, און ס'גייט נישט און לא עלינו ס'איז נישטא קיין קינדער. מאכט מען גאנצע בדיקות מיט גאנצע מעשות, וואס געפינט מען אויסעט? אז ס'איז דא א געוויסער א געוויסער א געוויסער פראדוקט, א געוויסער חומר וואס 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 זיי האבן עס נישט, און אמאל איז פאראן אז מ'גיט זיי מ'גיט זיי פילן אויף דעם חומר, גייט הייבט אן הייבט אן צו קומען קינדער. וואס הייסט עס? ס'איז צוגעקומען נאך עפעס, פון עטליכע זאכן צוזאמען איז צוגעקומען. איז יעמאלט, יעמאלט קען טאקע זיין אז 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 ס'איז דא כאילו אין די תוצאה קוקט עס אויס מער וויפיל אין דעם מקור, ווייל ס'איז עטליכע זאכן צוזאמען. אבער ביים אייבערשטן קען מען נישט אזוי זאגן, ווייל ביים אייבערשטן איז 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 דאך נישטא קיין צווייטע זאך חוץ פונעם כח אלוקי. נאר וואס דער כח אלוקי קומט אראפעט אויף א אופן פון אותיות, ער קומט אראפעט אין א אין א אין א געוויסן אין א געוויסע די אותיות איז כלים, אבער ס'איז אלץ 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 אלוקות. איז דארטן אין הכי נמי עס קומט צו א מציאות כאילו א מציאות נוספת ווייל עס איז עטליכע זאכן צוזאמען, אבער ס'זאגט נישט אז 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 ער האט נאך עפעס חוץ פון חוץ פון דעם וואס חוץ פון דעם שורש, נאר דער שורש איז מורכב פון עטליכע ער האט עטליכע שורשים. איר ווייסט אז ס'איז פאראן אמאל, איר ווייסט עס דאס איז א פראקטישע זאך, אז ס'איז דא אמאל וואס דער קינד איז א גרעסערע בעל כשרון ווי דער טאטע. אה, איר באגעגנט אמאל אזא זאך? יא. דא אזעלכע קינדער וואס זענען גרעסערע בעלי כשרונות ווי זייער טאטע. און ווי קען עס זיין? ווערט נתגלה אז דער טאטע האט געהאט א זיידן וואס איז געווען גאר א גרויסער בעל כשרון, און ס'איז דא אזא זאך, און די גרויסע כשרונות פון דעם זיידן האט דער טאטע נישט געקראגן כאילו, און דער אייניקל קריגט דאס. ווי אזוי ווי אזוי קען דער אייניקל קריגן פון דעם פון דעם פון דעם פון דעם זיידן? נאר מען מוז זאגן אז אין דעם כח פון דעם טאטן ליגט אינוויניג באהאלטן דער כח פון דעם זיידן, און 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 ס'גייט ארויסעט, ס'ווערט נתגלה. איז אז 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 דו גייסט רעדן ביחס צו דעם טאטן, זאג איך דער טאטע איז איין חלק, דער זיידע איז א צווייטער חלק, אבער ביים אייבערשטן אז דו גייסט רעדן ביחס צו דעם אייבערשטן איז דאך אלץ ער. דא איז ער מגלה אלוקות אין דעם כח, דא איז ער מגלה דעם אלוקות אין דעם כח, און פון אלץ צוזאמען קומט ארויס א מציאות, ווי דו האסט געטענה'ט, א מציאות נוספת, אבער בסך הכל איז דאס נאר א צירוף פון עטליכע עניינים צוזאמען. איז בפועל איז טאקע דא עפעס א תוספת, אבער אין דעם ענין איז נישטא קיין תוספת. אה? אזוי לכאורה דער, אבער די שאלה איז א שאלה. איך האב פרובירט צו זאגן א תירוץ אבער ס'איז א שאלה מיט א, ס'איז א קשיא מיט א תירוץ. וואס דארף מען זאגן אז א פשט אז אין די מקור איז יא דא אלעס, אלעס וואס מען זעט. אה? מען דארף זאגן אז אלעס וואס מען זעט אין די מציאות איז יא דא אין די מקור. יא, אזוי מוז מען זאגן, יא. ווען מען רעדט אין מציאות רוחני, אויב מען וועט מגדיר זיין יעדע זאך אין דער וועלט פאר א די ענין שבו, נישט די נישט די נישט די עצם גשם, נישט די בלוט, נישט די, דעמאלטס קען מען עס פארשטיין, אבער די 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 גולם, דאס איז זייער שווער צו פארשטיין אז אלוקות איז דא א. איך דערמאן זיך אז איך דערמאן זיך אז כ'האב אמאל געהערט וועגן דעם. כ'האב געהערט, דו הייבסט אן צו רעדן דערמאן איך זיך אז כ'האב געהערט מיט דעם נוסח. דאס וואס דער נברא טוט פעולות וואס אין כח איז דאס נישטא, דאס איז דאס איז דאס איז די ירידות וואס ער האט. נו. איך פרוביר דורכרעדן זיך מיט יודעים אין דעם ענין, בסדר? בלי נדר. לאמיר איבערלאזן דעם, פאראן צריך עיון און פאראן צריך לעיין. מען דארף נאך מעיין זיין אין דעם אין דעם דיין שאלה. יא. לאז מיר זען דא ווייטער. ולכן הם בטלים במציאות לגבי מקורם כמו אור השמש שבטל במציאות ונחשב לאין ואפס ממש ואינו נקרא בשם יש כלל כשהוא במקורו, רק תחת השמים שאין שם מקורו, דארטן איז ער א מציאות, כך כל הברואים אין נופל עליהם שם יש כלל, אלא לעיני בשר שלנו שאין אנו רואים ומשיגים כלל את המקור שהוא רוח הוויה המהווה אותם. ולכן נראה לעינינו גשמיות הנבראים וחומרם ממשם שהם יש גמור, כמו שנראה אור השמש יש גמור כשאינו במקורו. ביז דא, ביז דא איז דער משל מיטן נמשל. נו, גייט ערשט אוועק א שאלה. רק שבזה אין המשל דומה לנמשל לגמרי לכאורה. שבמשל אין המקור במציאות כלל בחלל העולם ועל הארץ שנראה שם אורו ליש גמור, מה שאין כן כל הברואים הם במקורם תמיד, רק שאין המקור נראה לעיני בשר, אזוי קענסט דאך נישט דומה צום משל, אין משל איז וואס זאגסטו אז דער זיו בשעת ער איז מחוץ לשמש איז ער א מציאות. על דרך משל וואס זאגסטו? וויבאלד אז מיר זענען וויבאלד אז מיר זעען נישט דעם מקור, איז לעינינו איז די מציאות א מציאות. זאגט ער אבער ס'איז נישט דא, ס'איז דער משל נישט דומה צום נמשל. אין דעם משל, אין דעם אין דעם שבמשל אין המקור במציאות כלל בחלל העולם ועל הארץ. שנראה שם אורו ליש גמור, אין דעם משל פון דעם שמש איז טאקע דער שמש נישטא אין דעם מקום הזיו, מה שאין כן כל הברואים הם במקורם תמיד, רק שאין המקור נראה לעיני בשר, מיר זעען עס נישט, אבער באמת איז דאך עס דא. איז ולמה אינם בטלים במציאות למקורו. דאס וואס דו זאגסט אז מיר זעען דאס נישט, אז מיר זעען דאס נישט איז דאס נישט קיין סיבה, ווייל ווייל אויב דער אמת איז אזוי האט די וועלט געדארפט זיין בטל. דאס איז די קשיא. דערנאך הייבט אן דער אלטער רבי אך להבין זאת צריך להקדים, ער גיט אוועק א גאנצע אריכות אויף דעם ענין פון צמצום, איז געדענק איך האב געהערט פון רבי שלמה חיים'ען ער האט געזאגט אז ס'איז מקובל ביי חסידים אז מ'לערנט נישט קיין ספרים פון חקירה, ווייל אז מ'פרעגט קשיות און מ'האט נישט פונקט דעם תירוץ, איז קען אמאל ארויסקומען נישט קיין גוטע מחשבות. ווי אזוי איז דאס אז דער אלטער רבי פרעגט א קשיא און דער תירוץ וועט ערשט זיין אין עטליכע פרקים ארום, איז ווי אזוי ווי אזוי לאזט מען איבער א קשיא אין אזעלכע זאכן? דא אפילו א ווארט אז ביינאכט הערט מען די קשיא, ספרי חקירה הערט מען ביינאכט די קשיא, און דעם תירוץ הערט מען מארגן אינדערפרי, דערווייל איז א נאכט איז א איז א מיט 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 נישט קיין ריכטיגע מחשבות. ווי אזוי דער אלטער רבי איבערגעלאזט מיט די קשיא אזוי צריך להקדים מיט ביז מ'וועט האבן דעם תירוץ וועט דאך געדויערן. האט ר' שלמה חיים געזאגט, ער האט עס דאכט זיך איבערגעזאגט, אז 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 די די קשיא מעג מען בלייבן מיט די קשיא. פארוואס זענען מיר נישט בטל? די קשיא פארוואס זענען מיר נישט בטל מעג בלייבן. וואלט איך געקענט פרעגן די זעלבע קשיא פארקערט, נאר די וועג וויאזוי די אלטע כ'זאג מען וואלט געקענט פרעגן, יעדע קשיא קען מען דאך פרעגן אויף צוויי אופנים, מען וואלט געקענט פרעגן די וועג וויאזוי די אלטע רבי פרעגט עס, פרעגט אז די קשיא איז וויאזוי ס'קען זיין אז אונז זעמיר נישט בטל, ער פרעגט דאך נישט די קשיא וויאזוי ס'קען זיין אז זעמיר אז די מקור איז אז די מקור איז איבעראל, אדער ער פרעגט דאך נישט טאקע אויף די נוסח פון כ'זאג אז נאך. די קשיא וואס די אלטע רבי איז עס מנסח איז למה אינם בטלים ולמה אינם בטלים במציאות למקורם איז די קשיא דארף מוטשען טאקע. אה, וואס זאגסטו? וואס האסטו געזאגט? כ'האב נישט פארשטאנען. וואס האסטו געזאגט? כ'זאג אז מ'וואלט געקענט פרעגן די קשיא פארקערט. די זעלבע קשיא יעדער קען זיך פרעגן וויאזוי קען זיין אז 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 די נבראים זענען אין די מקור, זעט זיך אז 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 מ'איז זיך מרגיש. וויאזוי קען זיין אז די נבראים זענען כלול במקור? זעט זיך אז מ'איז זיך מרגיש. לכתחילה וואלט מען געפרעגט פארקערט. אבער פרעגט אויף די בורא, ער פרעגט אויף די נברא. די זעלבע קשיא קען זיין. די נברא קען מען פרעגן קשיות, אויף די בורא קען מען פרעגן קשיות. אך להבין זאת צריך להקדים. די נקודה וואס דער אלטער רבי גייט דא מסביר זיין א אריכות איז אין דעם ענין פון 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 התגלות מיט צמצומים. דאס דאס איז דער דאס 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 גייט עטליכע אריכות. כי הנה כתיב כשמש ומגן הוי' אלוקים. פירוש מגן הוא נרתיק לשמש. להגן שיוכלו הבריות לסובלו. כמאמר רז"ל לעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא מוציא חמה מנרתיקה, רשעים נידונים בה וכו'. איז הייסט עס אז דער שמש האט א נרתיק. וואס איז די מטרה פון דעם נרתיק? די מטרה פון דעם נרתיק איז להגן, מצמצם זיין דעם שמש, שיוכלו הבריות לסובלו. כמאמר רז"ל לעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא מוציא חמה מנרתיקה. הייסט עס האט א נרתיק. איז אויף דעם זאגט מען כשמש ומגן הוי' אלוקים וכמו שהנרתיק מגין בעד השמש כך שם אלוקים מגין לשם הוי' ברוך הוא. אזוי ווי דער נרתיק איז מגין בעד השמש, אזוי איז דער שם אלוקים מגין לשם הוי', דאס איז כשמש ומגן הוי' אלוקים. הוי' אלוקים איז אזוי ווי א שמש מיט א מגן, דער שם הוי' דאס איז דער שם פון התגלות, און דער שם אלוקים איז דאך הסתר, צמצום, יא. און דאס איז מגין אז מען זאל קענען צונעמען דעם שם הוי'. דער שם הוי' פירושו שמהווה את הכל מאין ליש. דאס איז דער הוויה קומט פון לשון מהווה. איז א וואס ביי א יוד וואס עס שטייט וואס עס שטייט ה' ו' י' ק' ו' י' ק' ה' ו' ה' זאגט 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 דאס איז דער שורש פון פון הוויה פון פון מהווה. דער יוד וואס איז דא משמשת על הפעולה שבלשון הווה ותמיד. כדפירש רשי על פסוק ככה יעשה איוב כל הימים. דער רשי זאגט א כלל אין דקדוק, ס'שטייט ככה יעשה איוב כל הימים, שטייט נישט ככה עשה, שטייט ככה יעשה. זאגט דארטן רשי א כלל אז אוואו ס'שטייט א יוד אין דעם ווארט קומט דאס זאגן אז ס'איז אז ס'איז שטענדיג. ככה עשה איז האט געמאכט, נישט שטענדיג. ככה יעשה איז האט געמאכט שטענדיג. איז נישט דער יוד פון שם הוויה קומט אויך זאגן אז ער איז שטענדיג מהווה. בכל רגע, מהווה אותם מאין ליש בכל רגע. כי לא די להם במה שנבראו בששת ימי בראשית להיות קיימים בזה. כמו שכתוב לעיל, דארף דער אייבישטער דארף שטענדיג מחיה זיין, דערפאר איז דא א יוד. ווייסן מיר אז שם הוויה איז דער כח, און שם אלוקים איז א מסתיר. זאגט ער והנה, איז ביז ערשט ווייסן מיר אז דער שם אלוקים איז א הסתר. זאגט ער אבער בסידור שבחיו של הקדוש ברוך הוא כתיב הגדול הגיבור וכו'. ומידת השבח ופירוש הגדול איז מידת חסד, הגדול איז על דרך ווי שם הוויה, דאס איז מידת חסד והתפשטות, גדול איז גרויס, ס'איז מתפשט, מידת החסד והתפשטות החיות בכל העולמות, מען זעט אזוי מען זאגט לך הוויה הגדולה והגבורה, נו, מען זאגט ביים יעדן טאג ביים דאווענען, הגדולה והגבורה, וואס מיינט גדולה? גדולה איז חסד, רשי אין חומש זאגט אזוי, איר ווייסט, רשי אין חומש, רשי זאגט, אתה החלות להראות את עבדך את גדלך ואת ידך החזקה, זאגט רשי את גדלך זו מידת טובך, אזוי זאגט רשי, את גדלך מיינט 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 חסד, איז הגדול מידת חסד, והתפשטות החיות בכל העולמות וברואים לאין קץ ותכלית, להיות ברואים מאין ליש וקיימים בחסד חינם, ונקראת גדולה פארוואס רופט זיך אויס גדולה? כי בא מגדולתו של הקדוש ברוך הוא בכבודו ומעצמו, כי גדול הוויה ולגדולתו אין חקר, ולכן משפיע גם כן חיות והתהוות מאין ליש לעולמות וברואים מאין קץ, שטבע הטוב להיטיב. אה, דאס איז א געוואלדיגער יסוד, אז ס'איז דא א סוג חסד, ס'איז פאראן איינער א גוטער, א גוטער, א גוטער, וויל ער געבן יענעם, ס'איז פאראן אזא סארט השפעה וואס ס'קומט פון גדלות. גדלות איז התפשטות, וויבאלד אז ס'איז דא התפשטות, וויל ער מתפשט זיין צו א צווייטן אויכעט. אה, איר הערט? וויבאלד אז ס'איז דא התפשטות, אז איינער איז אז איינער איז גאר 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 בגדלות, איז ער ממילא איז ער משפיע. נישט מצד די הטבה, נישט מצד חסד, אה? נישט מצד די הטבה, נישט ווייל דרך הטוב להיטיב. דרך הטוב להיטיב, מיר לערנען דאך הטבע הטוב להיטיב, א גוטער מענטש איז מיטיב. וואס איז דרך הטוב להיטיב? איז היינו הך, טוב און להיטיב איז היינו הך. אויב ער איז טוב בעצם, איז ער מיטיב אויכעט מיט אנדערע. טוב מיינט בעצם טוב. כי בא מגדולתו של הקדוש ברוך הוא בכבודו מעצמו, כי גדול הוויה ולגדולתו אין חקר, ולכן משפיע גם כן חיות והתהוות מאין ליש לעולמות וברואים אין קץ, שטבע הטוב להיטיב איז מיינט דאס ווייל ער איז בעצם טוב, טוב מיינט דא נישט ביחס צו א צווייטן, טוב מיינט וואס ער איז בעצם טוב. ווילט איר א המחשה אז אז איינער איז פארקוועטשט, ער איז פארקוועטשט, כ'ווייס, איז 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 האט ער נישט ער האט נישט קיין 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 נו ביי אונז זאגט מען ער האט נישט קיין מצב רוח, ווי זאגט מען ביי אייך ער האט נישט קיין. ער קען נישט טון קיין טובה יעמאלט, ווייסט איר? איר ווייסט, אז מען וויל, אז מען וויל, אז מען וויל, די, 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 די גבאי צדקה ווייסן אז מען קומט אריין צו איינעם און מען זעט אז דער פנים זיינער איז א, איז א נישט קיין פרייליכער, אזוי פארקוועטשט, איז ווייסן זיי אז ס'איז נישטא קיין, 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 ער האט געגעבן א בצמצום, מיט אים מאכן פרייליך, מיט אים מאכן א גוטן פילונג, איז דא א האפענונג אז ער וועט געבן אויכעט. וואס איז דער פשט פון דעם? דער נישט פילן, דער פריערדיגער הרגשה איז א הרגשה פון צמצום, פון כיווץ, איינגעקוועטשט, איז דאס היפך פון געבן. מה שאין כן אז ער איז אויפגעראמט, ער האט א, ער איז ביי זיך, ער איז פריי ביי זיך, איז גיט ער א צווייטן אויכעט. איז טוב מיינט, דאס איז גדלות, דאס קומט פון גדלות קומט דאס. יא. שטבע הטוב להיטיב. והנה כמו שמידה זו היא שבחו של הקדוש ברוך הוא לבדו שאין ביכולת שום נברא לברוא יש מאין ולהחיותו. וגם מידה זו למעלה מהשכלת כל הברואים והשגתם, שאין כח בשכל שום נברא להשכיל ולהשיג מידה זו ויכולתו לברוא יש מאין ולהחיותו, כי הבריאה יש מאין הוא דבר שלמעלה משכל הנבראים. פארוואס איז דאס למעלה משכל הנבראים? ווייל אז פון רוחניות זאל ארויסוואקסן גשמיות איז עס למעלה משכל הנבראים. יש מאין הייסט א מענטש קען מאכן יש מיש, וואס מיינט יש מיש? ער קען נעמען האלץ און מאכן א טיש, אבער נעמען רוחניות און מאכן מיט דעם א טיש, דאס קען ער נישט. איז דאס איז למעלה מן השכל. איז פון וואנעט קומט דאס? כי היא ממידת גדולתו של הקדוש ברוך הוא, דאס קומט פון די גדלות זיינע, הקדוש ברוך הוא מידותיו אחדות פשוט, כדאיתא בזוהר הקדוש דאיהו וגרמוהי חד וכשם שאין ביכולת שום שכל נברא להשיג בוראו כך אין יכול להשיג מידותיו. דאס איז אויף מידת גדולה. כמו שאין ביכולת שום שכל נברא להשיג מידת גדולתו שיכול ליצור יש מאין להחיות בזמנו כך ממש אין ביכולתו להשיג מידת גבורתו של הקדוש ברוך הוא שהיא מידת הצמצום ומניעת התפשטות החיות מגדולתו מפני דהתגלות על הנבראים. דא שטייט דאס אויכעט נישט. א גדול איז דער שבח נאר פון אייבערשטן, און א גיבור וואס דאס איז דער ענין פון צמצום איז אויכעט נאר א שבח פון אייבערשטן. נאר דער אייבערשטער קען מצמצם זיין אזא סארט צמצום וואס ווי מיר לעבן אין דעם. שוין זיך אפשטעלן דא, איך וויל נישט, האט ער אנגעהויבן נישט אין די צייט, אבער לכל הפחות ענדיגן אין די צייט. מען זאגט אז אויב אז דו ווילסט ענדיגן נישט אין די צייט, הייב קיינמאל נישט אן אין די צייט. היינט איז געווען א אונס, וואס קען מען טון? מ'לערנט א שעה, ניין? ער מיינט אפשר מ'פאנגט אן צוויי. מ'לערנט א שעה, מ'פאנגט אן קוואדער נאך צוויי. וואס זאגסטו? צייט איז דא, מ'פאנגט קוואדער נאך צוויי, פערטל נאך צוויי פאנגט מען אן. יא, איז וואס? לערנט מען איין שעה, ניין? ביז דריי פופציג. אמאל איז א שעה, אמאל איז דרייפערטל שעה, איך ווייס נישט, ס'ווענדט זיך אין דעם עולם, ס'איז נישט דער קובע. דארף מאכן א חקירה דרישה. דער עולם וויל א שעה. אה? דער עולם וויל א שעה, איין שעה. א שעה איז לערנען מיר ביז א, אזוי איז דאס? יא. פערטל נאך דריי, וועלן מיר ממשיך זיין. איך האב זיך געאיילט ווייל כ'האב נישט געוואלט, כ'האב נישט געוואלט, נו, איז לאזשע מיר זען נאכאמאל בישוב הדעת. ער זאגט אז א גדול מיט א גיבור איז א גדול איז די התפשטות פון אייבערשטן, און א גיבור איז דער צמצום, און ביידע איז למעלה מהשגה, סיי די התפשטות פון אייבערשטן איז למעלה מהשגה פון א נברא, און סיי דער צמצום, ביידע זאכן איז למעלה מהשגה. זאגט ער. אין נופל עליו שם יש כלל, רק שם אין ואפס. שאין ביכולת שום שכל נברא להשיג מידת גדולתו שהיא היכולת לברוא יש מאין להחיותו כדכתיב פריער די פריערדיגע אין פריערדיגן עמוד עולם חסד יבנה כך ממש אין ביכולתו להשיג מידת גבורתו של הקדוש ברוך הוא שהיא מידת הצמצום ומניעת התפשטות החיות. מגדולתו מלירד ולהתגלות על הנבראים להחיותם ולקיימם בגילוי כי אם בהסתר פנים שהחיות מסתתר בגוף הנברא וכאילו גוף הנברא דבר בפני עצמו ואינו התפשטות החיות והרוחניות כהתפשטות הזיו והאור מהשמש אלא הוא דבר בפני עצמו. ער זאגט אז דער הסתר פנים איז אזוי שטארק אז ס'מאכט אז די חיות זיך מסתתר אז ס'איז כאילו גוף הנברא דבר בפני עצמו ואינו התפשטות החיות והרוחניות כהתפשטות הזיו והאור מהשמש אלא דבר בפני עצמו. איז דאס איז דאס איז דאס למעלה, ס'איז נאר דער אייבישטער קען מאכן אזא זאך, ואף שבאמת אינו דבר בפני עצמו, אלא כמו התפשטות האור מהשמש. מכל מקום אין אין גבורותיו של הקדוש ברוך הוא אשר כל יכול לצמצם החיות והרוחניות הנשפע מרוח פיו ולהסתירו שלא יבטל גוף הנברא במציאות. ס'הייסט באמת וואלט דער נברא טאקע געדארפט זיין בטל. און דאס וואס דאס וואס דער נברא איז נישט בטל דאס איז גבורותיו של הקדוש ברוך הוא. דאס איז דער כח הצמצום, דער כח ההסתר. ער קען מצמצם זיין די חיות והרוחניות הנשפע ולהסתירו שלא יבטל גוף הנברא במציאות. בזה אין בשכל שום נברא להשיג מהות הצמצום וההסתר, ושיהיה אף על פי כן גוף הנברא נברא מאין ליש. וואס איז אזוי שווער צו פארשטיין הסתר? אה? וואס איז אזוי שווער צו פארשטיין הסתר? הסתר הייסט אז ער דערציילט נישט. וואס איז הסתר? ער איז נישט מגלה. און וואס איז אזוי שווער, וואס איז אזוי שווער נישט צו מגלה זיין? ער זאגט א נברא האט נישט אזא זאך. וויפיל זאכן איז דא וואס מיר דערציילן נישט? ווען מיר וואלטן אלץ דערציילט וואלטן זיך געפילט זייער נישט גוט אין גאס. מען דערציילט נישט, מען דערציילט נישט אז מען האט געטון דאס, מען דערציילט נישט קיין עבירות, מען דערציילט נישט קיין מצוות, און וואס איז וואס איז דא, וואס איז די גרויסע גדולה? איז דא דא אין די ווערטער זעט מען וואס איז די גדלות. אז מען דערציילט נישט, מען איז נישט מגלה, איז הייסט עס אז ס'איז נישט אז דער מקור איז נישט בפעילות, נישט בהתגלות, אז נישט בהתגלות קען גארנישט נישט ארויסקומען פון אים. לאמיר זאגן אזוי, ס'איז דא איינער א גרויסער גאון, און ער האט א געוואלדיגן כח אז ער באהאלט די גאונות, אבער קיין תלמידים קען ער נישט האבן דער מענטש. אויב ער וועט מגלה זיין די גאונות וועט ער האבן תלמידים. ער איז א צדיק, מיר עס רופן אמאל א צדיק אין פעלץ, און ער און ער און ער איז נישט מגלה די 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 גאונות, איז ער א גרויסער צדיק, ער דערציילט קיינעם נישט אז ער איז א גאון, אבער קיין תלמידים וועט נישט ארויסגיין פון דעם. טאמער וויל ער טאמער וויל ער האבן תלמידים אין לערנען דארף ער דארף ער מגלה זיין די גאונות. איז דער אייבישטער האט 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 געמאכט א וועלט וואס די גאנצע וועלט קען זיין א מציאות נאר מצד דעם הסתר, איז אויב ס'איז דא א הסתר, ער איז מסתיר, וויאזוי ווערט די וועלט? אז די וועלט זאל ווערן און ס'זאל זיין בהסתר, דאס איז א מין תרתי דסתרי. דאס איז וואס ער זאגט דא די לעצטע ווערטער. אשר כל יכול לצמצם החיות והרוחניות הנשפע מרוח פיו ולהסתירו שלא יבטל גוף הנברא במציאות, וזה אין בשכל שום נברא להשיג מהות הצמצום וההסתר, ושיהיה אף על פי כן גוף הנברא נברא מאין ליש. ס'זאל זיין א הסתר און צוזאמען מיטן הסתר זאל זיין א זאל זיין א התגלות אז ס'ווערט א נברא. ס'איז דא א הסתר איז הסתר אינגאנצן. קען זיין אז נאר אביסל א הסתר? אה? קען זיין אז נאר אביסל א הסתר? קען נישט. אביסל מסתיר. נאר נישט אינגאנצן מסתיר. אבער אבער אביסל אויכט נישט, מען פילט דאך גארנישט אז ס'קומט פון אייבערשטן. אז א מענטש לערנט נישט און מצד די בריאה אליין פילט ער גארנישט. כאן נמצא כאן היה. א מענטש הייבט אן צו טראכטן, ער לייגט אריין שכל, ווי אזוי ארבעט דאס, ווי אזוי גייט דאס. ס'דא באמת אין כוחות אלוקות איז דא ביי צדיקים שטייט דאך אז צדיקים דומים לבוראם, ס'דא אזא מושג, ס'דא אזעלכע צדיקים רעבעס וואס מ'איז געפארן צו זיי און מ'האט געהערט צו זיי תורה, מ'האט זיי האבן געדאווענט בפומבי, זיי האבן געדאווענט ברבים, און מ'איז נתעורר געווארן פון זיי. געווען אזעלכע רעבעס, לאמיר זאגן ביים בעלזער רב, דער הייליגער בעלזער רב איז וואס וואס ווי אזוי האט ער געדאווענט ווייסט איר? נישט געווען קיין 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 און ס'איז נישט געווען קיין קיין און קיין גרויסע ניגונים קיין קיין התעוררות האט ער אויך נישט האט ער אויך נישט און אידן זענען געפארן צו אים און זענען געווארן נתעורר בי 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 זענען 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 אזוי איך האב געהערט איך האב געהערט ס'איז פארשריבן אידן זענען געקומען זיי האבן געהערט אפאר ווערטער פון אים און זענען נתעורר געווארן. יא. איך האב געהערט א מעשה האב איך געהערט. בשעת ער איז אנגעקומען דא אין ארץ ישראל, איז ער דא איז ער דא געקומען אן אן א בארד, איר ווייסט, איר ווייסט. איז געווען אזעלכע אידן וואס האבן געגעבן אסאך געלט פאר כדי ער זאל קענען האט אסאך געלט אויסגעגעבן כדי ער זאל קענען קומען אין ארץ ישראל, ארויסגיין פון די פון די שואה דארטן. אוואו איז ער אנגעקומען? ער איז אנגעקומען אין לבנון, נישט די ערשטע די ערשטע תחנה זיינע איז געווען סיריע. אין סיריע איז ער אנגעקומען, קיין סיריע. סוריע, יא. די ערשטע תחנה איז געווען אין סוריע, אזוי ווי דו זאגסט. נו, איז געווען, געווען אן א בארד, געווען איינער א איד האט געגעבן אסאך, מיט אידן זענען געפארן אין סוריע מקבל פנים זיין, די חשוב'ע די וואס האבן, ער איז געקומען און געזאגט, אוי, מ'האט אים אינגאנצן אפגענארט, אינגאנצן אפגענארט. מ'האט גענומען געלט ביי מיר. אין ארדן איז דער, אין בעלז איז דער מנהג אז דער רב גייט צו צו ברכות, ניין? אזוי דאכט זיך, הא? ברכות השחר, ניין? הא? יא יא. נו, דער רב צוגעגאנגען צו ברכות, האט זיך דער איד צעוויינט, דאס איז דער רב! האט ער געשריגן, דאס איז דער רב! נו, איז וואס, וואס האט ער געהערט אין די ברכות, וואס האט ער געהערט? דאס איז על דרך זה. דאס איז, דאס איז, דאס איז, געפארן, מ'איז געפארן, מ'האט נישט געהאט קיין, קיין, נישט קיין ניגונים, נישט קיין, נישט קיין, נישט קיין פייערדיגע דרשות, מ'האט געהערט אפאר ווערטער אזוי פון, ווי זאגט מען אזוי, איינגעבויגן און געזאגט אפאר ווערטער און עס האט אויפגעפלאקערט אידישע הערצער. איז דאס איז דאס איז דאס דאס איז נאר ביי צדיקים דומים לבוראם, דאס איז נאר ביים אייבערשטן און צדיקים דומים לבוראם. דאס איז נישטא, דאס איז נישטא אין אין גשמיות איז נישטא אזא זאך. יא. דאס איז וואס ער זאגט, אז עס זאל זיין א הסתר, און אף על פי כן זאל ארויסגיין פון דעם. איז דאך עס נישט קיין הסתר. זיי האבן להשיג מהות מהות ההסתר והצמצום ההסתר ושיהיה אף על פי כן גוף הנברא נברא מאין ליש כמו שאין ביכולת שום שכל נברא להשיג מהות הבריאה מאין ליש.